Ҽаанбзиала, ҽаанбзиара, ҽааны ақьиара! Ҽааны иашара, Аԥсны шашараҿ гәырӷьаҿҳәашара! Амра ҩхашало! Хаҭа-хаҭала! Ҩнаҭа-ҩнаҭала! Аизҳара ҳаман! Аихьӡара ҳаман! Ҳара ҳаԥшәмара ҳамазкуа дыӡуа! Ҳара ҳауаҩра, ҳаԥсуара иҵыҵуа! Ацәгьа мчыданы, ацәгьа бжьыданы! Ҳамшқәа зҩыданы, ҳаҵхқәа зҩыданы! Ҳаҩны бзиара! Ҳадәны абзиара! Ҽаанбзиала! Ҽаанбзиала! Ҽаанбзиала, Аҟәа! Ҽаанбзиала, Аԥсынра! Ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭалаз ашықәс ҿыц! Ибыдысныҳәалоит, Инга Конџьариаԥҳа! Иудысныҳәалоит, Алхас Манаргиа! Ашықәс ҿыц ушаԥыло, убас имҩасуеит рҳәоит. Уахатәи ҳконцерт хнартит ахәыҷтәы студиа «До Ре Ми». Уаха шәара ишәзыԥшуп ҳаԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа, акәашацәа рықәгыларақәа, адныҳәаларақәа. Ишыжәбо еиԥш, аиҿкааҩцәа иџьашьахәу ашықәс ҿыцызтәи аухазы ишәыздырхиеит ашанақәа. Амала урҭ зегьы аус рурц азы шәгәы иҭашәкыз, ҳгәы иҭаҳкыз зегьы аҵаа баба ду иаҳарц, инаигӡарц азы, уаха икәашо зегьы ҳрыцкәашароуп, ишәаҳәо зегьы ашәа рыцаҳҳәароуп, амала ицәажәо ҳрыцымцәажәо. Ашықәс анҵәамҭазы ауаҩы дхьаԥшуеит, дызҭысыз игәалаиршәоит. Иаҳгәалаҳаршәап ҳаргьы Аҟәа 2015 шықәса аҩнуҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, игәашәҭазар акәхап, ҳконцертгьы иалагеит, асоурагьы иалагеит. Ари даара иџьашьахәуп. Ишәгәаԥхома сышауа? Убри ауп ҳаззыԥшыз ҳаргьы абри асоура ианбалаго ҳәа. Ма ҳара ҳаԥшын, ма иара сыԥшын, ҳара ҳанбалаго ҳәа шәа шәеиԥш. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, абри иҷыдоу, иџьашьахәу ашықәс ҿыцызтәи ауха, уаха аҳҭнықалақь ауааԥсыра, Аҟәа ақалақь иаҭааз асасцәа зегьы дҳадныҳәалоит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Ишәыдысныҳәалоит ҳазҭалаз 2016-тәи ашықәса. Ишәзеиӷьасшьоит аизҳара! Ишәзеиӷьасшьоит аҿиара! Ҳаԥсуа жәлар иҵегь иӷәӷәаны, иҵегь аизҳарақәа рыманы, Аҟәа иқәынхо ауааԥсыра зегь рыла ҳаӷәӷәап, аҳәынҭқар ӷәӷәа ҳаргылеит ҳҳәаратәы аамҭа бзиа Анцәа ишәирбааит! Ҽаанбзиала ҳажәлар! Ҽаанбзиала Аҟәа иқәынхо ауааԥсыра! Иҭабуп, ҽаанбзиала, Адгәыр Рафеҭ-иԥа, амала зҵааракгьы ҳамоуп, азин ҳашәҭозар, ашықәс ҿыц аухоуп, дабаҟоу аҵаа бабаду? Абыржәы Ерцахә шыҟоу абас сшылбаауаз санԥшы, аҵаа бабаду ааҵәак иҟәаҟәа иқәҵаны дылбаауан. Уабацеи ҳәа саниазҵаа, аԥсуа жәлар асасцәа рыдыркылон, убра срыхьӡарц сыццакы-ццакуа саауеит, иҳәеит. Еилкаауп, иҭабуп, уи ус шакәу зырҵабыргуа акадрқәагьы ҳамоуп, ишәҭахызар ихашәҵ, ишәҭахызар ихашәымҵан, аха секундк анаҩсан убарҭ акадрқәа ҳбоит. Иҭабуп, Адгәыр Рафеҭ-иԥа. Абар. Абар ҳаизыԥшуп, ашықәс ҿыц ҳадиныҳәалоит аҵаа бабаду, ҳнапы изеинаҳҟьап, иаҳауеит ҳара иаҳҳәо зегьы. Ҳара ццакыра ҳамаӡам, аҵаа бабаду ҳаизыԥшуеит. Иара Аҟәаҟа аара игәаҳарԥхарц азы аконцерт иацаҳҵап. Ашәа иҳәоит Асҭамыр Кәыҵниа. Шәиԥыл!